Oh, a Ryan, arǧu, arǧu. Oh, a Ryan. Amek ay ḥed? Ça va? Ça va? Lɛar, ça va bien. Amek a Ryan, sanda akka tedduḍ? Ah, tettwaliḍ, ad nruḥ ad d-nawi kra n tezlatin. Lɛar, iwwi-k-id Rebbi swaswa kan, weṣṣaɣ ameddakel-iw ad d-yawi lkaɣeḍ, ad nruḥ ad t-id-nawi, ad d-nuɣal. Ad d-yeddu akid-nneɣ, ad d-tawiḍ kra n tezlatin, ad tekkseḍ ɣef lxaṭer. Ur ttɛeṭṭil ara. Ur ttɛeṭṭil ara, rapide, lkaɣeḍ ad d-récupérer. Aya nni. Aya ṣaḥ. Ruḥ, ay d-afeḍ, ruḥ. Kifac akk? Amek tewwiḍ-iyi ccɣel-nni? Lḥal ara nas-d akid. Sani? Tayla umeddakel-iw ad d-aqṣer caggiḍ. Allah. Acu i twakka tewwiḍ? Lɛaṛin d yiwen ugaṛṛu kan i d-tewwiḍ, ad t-id-kifeɣ, ad d-tawiḍ kra n tezlatin, ad nekkes. Ah, wax tbaciḍ cif dduɛa. Ah, sidi, arwaḥ, ur ttwali ara. Xaṭi, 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 ad tbaciḍ. Lḥala ulac n wiglan, ad neqqim gar-aneɣ akka, ad nettkel fell-as, idus, ad acu-yeḍru. Ah, wala, la, la, la. Xaṭi, a sidi, tura nas-d ad twaliḍ, ur ttugad ara, yeɛǧeb lḥal, ad nqeṣṣer a sidi. Ad Allah terwiḍ ana akk Smaɛil. Ah, tura kan nqeṣṣer, ad d-ixleṣ. Ah, wa kif kra Smaɛil, wa tbaciḍ cad ruḥan. Ah, qim ya ulac anwa ɣ-d-iwalan, ma tizlit akka ack-itt a sidi. Ey. Aya mon frère, normalement d wid-nneɣ ara ɣ-d-ceggɛen, ẓriɣ. Normalement, swaswa, rǧu ad d-nawi l'ordre-nni ara d-nawi. Sawi, sawi. Unité 6, position 4, la cible attan zdat-neɣ, ḥawel. Oui, acḥal yid-sen? Oui, un vendeur de consommateur, ad nettraǧu l'ordre. D'accord, l'ordre ata ɣur-wen. Ok, chef, ṣaḥ. Aya ṣaḥ. Ay. Waya, la police, a Ɛmer, rwel, rwel. Amek? La police?